Buenas gente, seguramente todos conozcamos al Green Laser Cameraman, la unidad que era la más estratégica de todo el juego, una unidad que era única, buena para iniciar, muy barata, ralentización más alta junto al Chef. Además, era de las más buscadas, te daban míticas por él. Pero, ¿está llegando su olvido? Pues la respuesta es que sí, esta unidad aún no está en el olvido, pero está llegando. Ahora empezaremos a hablar de por qué está llegando su olvido. Telanthric vio que la gente le gustó lo de ralentizar, así que él está decidiendo hacer más unidades de ese tipo. Algo no muy bueno para el juego, ya que le quita la exclusividad del Green Laser Cameraman. ¿Y qué unidades están por reemplazar el Green Laser? Estos son unos de los ejemplos que han destruido al Green Laser. Pues como Telanthric siga así con Green Laser, va a llegar a valer menos de 500 gemas y ya no será valiosa. Pues bueno, aunque Telanthric meta cosas mucho mejores que el Green Laser Cameraman, el Green Laser seguirá siendo una unidad buena. Espero que les haya gustado el video y nos vemos